guys, gong hai lamsogo ani kwtal video o. Tabok kisa, no tini kisa khanjak mani tamo to tamo saimana tini hinkhe 2024 bisi lai 2025 norok phaikha. Berai berai ya da. Aboni bagwi chwng tini, ha? Motha o bisi kwtal painani bagwi phaijak. Ayang o hwnkhe mane tak church pai painai panda paiwi ang chalani bagwi ayang o jotono thanglaijak. Chwng hwnkhe yang o asugwi tonglaimani. Sala to bathakhe. Sala rok hwnwi. Bui to beralaio, cycle rok gwnang. Chwng khe saimaya ko yakung bai beraijakno haino. Tini video naitongwi joya sak. Omo chini church. Saint John, nini ro Happy New Year 2025, Saint John Baptist Church, Droindo kami. Yang khe tam jani sai tongkha. Hai swkang bai. Ha? Chwng tabuk chanai. Norok nugwi mani chama jaga nono phunukha na. Tam bwtwi abo? Tam komla rok sabo? Mana kha, komla rok abo. Nukha ko. Norok nugwi mani jaga ko. Sarai tonglai yango. Ang bagwi tonglai yango. Ang khe puila khe mai mui songna tongo. Yang nai male ang se. Thanai rogo baksa mai rok chabo kha, bang kha, bang kha, mai rok chakha nuksa. Wansa tongmani yang le awang sili. Eko norok nukma khana. Eko ro tam tamo. Awang lemni tongo. Ang belep ta, tei ang bangwi apple o komla tei omo tamo wahan mosdeng. Norok nukmani hai phano. Haikhe jotono no Happy New Year 2025 o. Haikhe norokno haino haino hambai tamni khe ani aswk se video o norok se sak kwrwngma bagwi. Tei norok chajagwi tongkhe o channel o subscribe khaina ta pokdi. Teibo video kwtal nukna bagwi.